Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê Jrai New Free. Yua anŭn mơi kiăng tơñen abih bang bruă mơthưr kơ brơi kơ ană tring ƀôn lan plơi pla ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua hơnai lĕ jing lơ 10 jing klăm kơnh kah hmâo thâo krăn kơ bruă Tổng thống Joe Biden anai trŭn pơ Hà Nội lĕ dŏng lu mơnuih mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam lĕ hiư̆m pă lĕ. Tui Yuan arăng tŭ lĕ kơ ñu soh tơlơi phiăn, lĕ dŏng hăng tơlơi ñu vi phạm nhân quyền tôn giáo. Hơnai lĕ hiư̆m pă lĕ ñu dŏ mă tơkai tơngan hăng ƀing kơnuk kơna Yuan dŏng mơ̆ Tổng thống Mỹ anai. Yuan anŭn dơi lu arăng tơña ih hĕ. Ñu tơña ră ih anai ñu đing ñu huĭ yơh, ñu lĕ bruă ta ƀuh hmâo jing ta ñu lĕ. Tui hăng pơmĭn lăng pô tơña ih anŭn ñu thâo krăn bruă đĭ čar mơ̆, ñu thâo krăn tơlơi đaŏ mơ̆ hiư̆m pă lĕ. Kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm tuan tui mơ̆n ƀôn sang. Đa tŏ thâo tŏ čang rơmang. Đa tŏ ƀuah đa. Đa tŏ lĕ lĕ anai lĕ adih đa. Tơlơi anai mơ̆ tơlơi mơthưr tui tơ kơ mơ̆ rơjuh anai. Lơ 10 ih. Lơ 10 anai. Lơ 9. Mơ̆ng hrơi pơ hrơi adih anŭn tơlơi mơ̆n tơlơi mơ̆n, samơ̆ tơlơi ngă bruă tơlơi tui, ƀu hmâo tơlơi tui, samơ̆ arăng kơnang Ơi Adai, hăng kơ nao adih hmâo tơlơi tui. Samơ̆ mơ̆n dih anŭn kơ tơlơi triă Yuan ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang anai. Tơlơi anai đa ayŏng adơi ñu ƀu hmâo đaŏ ôh, yua kơ ñu ƀuh ƀu plơi adih ƀôn sang adih ñu anai. Hiam lĕ, đa arăng anai hiam lĕ, arăng mă čang tơngan abih hăng kơnuk kơna Yuan anai mơ̆. Anai mơ̆ ta lĕ mơ̆ lĕ, čang lĕ, mă tơlơi la, dih lĕ, čang pĕ pleh arăng lĕ. Anai kâo mơ̆ mơ̆n anŭn lĕ, kâo lĕ kâo, anŭn kâo tơ hmâo đuaĭ lĕ arăng pleh Yuan ôh. Dua dơ̆ng anŭn kâo đuaĭ anŭn, kâo čang hơdip, yua kơ arăng tơ̆ mă kâo, yua arăng čăm ƀing kâo, lĕ anŭn arăng ngă kơ ƀôn sang kâo. Anai ôh čô dơ̆ng anŭn ñu lĕ, anai ôh čô dơ̆ng ñu lĕ. Ơ yơh, anŭn, yơh ih mơ̆ ih, lĕ anŭn rŭ sang hrăm bit mơ̆ anai mơ̆ tơtian ih dih anŭn. Anai kâo lĕ, anai kâo lĕ đuaĭ yơh, yua kơ hrơi kâo đuaĭ, anai kâo thâo ñu lĕ, ih lĕ tơm ih đuaĭ ih mơ̆ kơ thâo ih. Anai kâo lĕ tơlơi min kâo anai ih thâo lĕ, bruă arăng pơmĭn pơanăp ti ăt rơkai mơ̆ yơh ih lĕ mơ̆ pin jing anai, pin dui anai. Anai kâo lĕ tơlơi min arăng anŭn ih ƀu thâo ôh. Tơlơi min kâo anai ih ƀu thâo mơ̆n, ƀu tơlơi min arăng dơ̆ng anai ih thâo lĕ. Arăng gơi kơnao lĕ. Lŏn ala arăng thâo, arăng khăm abih. Lĕ thăng jông ƀơi lŏn tơdơi arăng thâo abih arăng. Ƀu ih tơña mơ̆ kâo tơlơi min kâo anai ih ƀu thâo, ih lĕ čang tơña ih kơ kâo đuaĭ. Kâo lĕ anŭn. Anai kâo lĕ anai. Ƀơi ih dŏ pơ adih khŏm kir yơh, khŏm răng yơh, anŭn, anai ñu lĕ ƀuh jŏng. Lĕ kir lĕ run lĕ jŏng. Ƀơi anai anai lĕ tơ̆ mă ƀôn sang pơkrah lian, tơ̆ mă ƀôn sang pơkrah ƀôn. Đĭ dih, thu phak, anai mă yư hră mơar kơwet ñu lĕ. Mă yư hră mơar kơwet. Mă dih brơi wĭt. Ñu dih mơ̆ prăk anai mă wĭt anŭn brơi wĭt anŭn thẻ căn cước. Lĕ anŭn brơi wĭt hră mơar dih anŭn. Ok. Anai tơlơi tlih tlian yơh kơ ană ƀôn sang kâo lĕ anai. Anai tơm ngă ih ta hơdip, khŏm kir yơh, khŏm răng, khŏm đuaĭ weh yơh. Tơdah lĕ anŏ răng anŭn tơlơi, anŏ kâo lĕ răng anŭn, anŏ weh lĕ em nơm anai, đa sai huă anai, ngă mơta ƀơ̆ng mơta weh anŭn. Kâo kơ lĕ. Tơdah tui, tơnap tap biă mơtam ƀu mơ̆ anŭn ngă ƀai đơm mơtam pĕp jŏng pơtao tơdah, anŏ kâo lĕ. Anŭn čang kơ dih anai. Anai tơlơi hơdip hăng Yuan anai, lĕ Yuan čem rông pơ ta, ih ƀuh ih anŭn, anŭn kâo mơ̆ mơ̆n anŭn lĕ kơ ñu, kâo lơngot mơ̆ kơ ană plơi pla, yua kơ ta ƀuh lĕ. Tăm rŏh rai anai, ta ƀuh yơh arăng ngă. Lŏm ta kơ ană ƀôn sang tlih, lĕ ruă tơnap yơh. Tơm lĕ, kơ ƀing čah ta, kơ ƀing tŭk sang krư̆ dơ̆ng, ƀing tơnap dơ̆ng, kơ hloh lĕ, kơ tĕ pơjing tăm ai mơ̆ng đưm lĕ. Kơ ƀing pơđaŏ anai ñu ƀuh đah yơh, tơ ƀuh mơta ñu, kơ ƀuh yơh. Tơ anai kơ mông anai kơ ƀuh, anai tơlơi abih bang ta čang sa pran, sa jua, sa ai. Ƀu djơ̆ lĕ sa kơnơ̆ng ƀing đaŏ ñu ngă. Wơ̆t ƀing pơđaŏ ñu ngă ƀu djơ̆. Anŭn yơh. Yuan. Anai tơlơi ñu hơi ƀu thâo ƀuh đa, đa mơ̆ tơm lĕ anai. Anŭn, nao pơ dih anŭn kơ mơthơr đĭ ñu, kơ mơdah đĭ ñu. Ƀing kơ nao mơtra rơmơ̆ng đưm đă rah hlâo nao pơ Mi, ƀuh mơdah mơthơr đĭ ôh. Anŭn lĕ. Ngă. Ƀôn mơi mơ̆n anŭn. Kơ nao pĕt, kơ nao kơlŏm băn ih thâo lĕ. Ngă pha tơlơi ngă anŭn pah pah ih tơi pap ñe. Yua anŭn ană ƀôn sang ta lĕ ñu kơ pha đa lĕ đưm dih ƀu thâo krŭ ôh, đa lĕ ƀing anai ƀu thâo krŭ ôh, ƀing đưm dih thâo. Yua anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta ñu pha ra tơi. Rơnŭk đưm đă ơi yă ta anŭn gơ̆ thâo mơ̆ kơ krŭ ƀu djơ̆ ƀu thâo ôh, krŭ lĕ yua hăng pha ra. Đưm dih lĕ yua hăng tơlơi kơnăm mơmŏt, yua kơ lĕ. Ñu yua rơnŭk ta anai yua 4.0 ê. Rơnŭk ơi yă đưm dih thâo, ka thâo ôh. Mơ̆ng lĕ ñu pai hơpŏh plơi anŭn hrơi yua. Yua mơ̆, hrơi anai, gi ka mơnuih truh hrơi ñu pai ê. Samơ̆ hơnai hiư̆m pă. Alô mơ̆ hơwăt anŭn ƀiă truh yơh, ƀuh yơh. Anŭn anai rơnŭk đưm rơnŭk anai ta pơñi kơ rơnŭk anai, ƀôdah ñi kơ rơnŭk dih, tam sĕ sĕ lui thâo khăp ƀôn sang. Yua anŭn mơi kiăng mơdah ayŏng adơi ta ruă ruê tui ih lĕ hơnai plơi ñu tơña rĕ ih lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă arăng mă tơi tơngan. Yuan anŭn tơngă kơtang nao, kơ ta hiư̆m pă lĕ ñu mơak tơ̆ng ƀing Mi mơak hăng ta ñu. Lĕ mă tơi tơngan hăng ñu. Yua anŭn, ră anai lĕ mơi brơi ih hmư̆ ƀing arăng ƀuah kơ kơnuk kơna, ƀing ngă công an dih. Ƀing ngă công an, ƀing ngă an ninh, čăm biêng kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng arăng kiăng kăt quỹ prăk tơ ñu. Yua anŭn mơi brơi ih ƀing tơpul Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng Tổng thống Joe Biden trŭn hrơi anai, jing tlam kơnh truh, anai mơi hiăp anai mơguah mơi ƀă. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi video hăng tơlơi pơhiăp mơ̆ng đài Hoa Kỳ, tơlơi mơthưr. Ñu iâu anŭn nhóm dân biểu Hoa Kỳ thông qua dự luật kơ vấn đề kơ nhân quyền tại Việt Nam. Ta lĕ ta anai ngày 10 ñu tlam dih, kơ ngày 10 ñu hơi. Ok. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ mĕt wa, ih hmư̆ yơh kơ tơlơi yua dah ƀing ih dŏ đing, kơ lĕ lĕ hiư̆m pă Việt Nam arăng mem yeo hăng tơ ñu. Arăng hmâo mem yeo, anŭn mơi brơi ih hiăp. Tơdah mơi pơhiăp mă dua ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ. Hiư̆m pă dah ih lĕ kơ mơi kơ ƀlŏr, thâo yơh. Mčeh mă. Mčeh mă. Anai mơi mă chính thức đài Hoa Kỳ tăm yơh, kơ tơlơi yơh lĕ. Brơi kơ ană ƀôn sang, hăng tơlơi ta ƀuh klă, kơ tơlơi anai. Mơi ƀă. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ anai. Bốn dân biểu Liên bang Hoa Kỳ vừa giới thiệu một dự luật lưỡng đảng nhằm buộc các quan chức Việt Nam phải chịu trách nhiệm vì vi phạm nhân quyền nghiêm trọng và cấm các khoản tài trợ cho Bộ Công an Việt Nam vì cho rằng bộ này đang thực hiện. Yua anŭn ih ƀuh laih, jing ñu cấm tài khoản viện trợ. Đưm đă ră hlâo dih anŭn ñu prăk mơ̆ng čar rơngiao ƀơi, brơi tơ ñu. Laih brơi tơ ñu anŭn lĕ ñu gơ̆t ñu yua an ninh, bảo vệ an ninh, trật tự. Prăk mơ̆ng rơngiao mơ̆ djru tơ ñu. Samơ̆ hă anai tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng cấm prăk tài trợ kơ ƀing an ninh Việt Nam. Yua an ninh Việt Nam ñu lợi dụng mơ̆ng anai hmâo prăk arăng djru ñu anai yơh. Arăng tài trợ tơ ñu, ñu hmâo pran jua čăm biêng ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng kiă kriê ƀing tơpul đaŏ, laih lŏm ta tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi ruă brơi. Anai kơ hmư̆ dơ̆ng. Các hoạt động gián điệp. Các đồng chủ tịch Ủy ban Việt Nam tại Quốc hội Mỹ, gồm các dân biểu Michelle Steel, Chris Smith, Lou Correa và Zoe Lofgren, trình dự luật HR 3172 tại Hạ viện hôm 11 tháng 5, đúng vào ngày các nhà lập pháp Mỹ kỷ niệm 29 năm Ngày Nhân quyền Việt Nam. You know, this is not just from one party. This is Dự luật này không phải từ một đảng, nó là dự luật lưỡng đảng. Bốn thành viên quốc hội cùng giới thiệu dự luật mà chúng tôi gọi là đạo luật nhân quyền Việt Nam. Chúng tôi muốn rằng các quan chức Việt Nam phải chịu trách nhiệm vì những vi phạm nhân quyền trắng trợn. Dân biểu Lofgren, đảng viên Dân Chủ đại diện khu vực 18 ở California, cho biết rằng đạo luật này sẽ giúp cung cấp cho người dân Việt Nam những công cụ và thông tin họ cần để đấu tranh cho sự thay đổi từ bên trong, và nó sẽ buộc chính phủ Việt Nam phải chịu trách nhiệm về những hành động tàn Hành động tàn bạo. Ih ƀuh kơ tơlơi anai mĕt wa. Chính thức ƀing tơpul anai yơh, arăng hmâo yơh mem yơh hăng kơ đảng cộng sản Việt Nam ôh. Yua anŭn ră anai lŏm ta ană ƀôn sang ta dŏ đing ih. Tui ih ƀuh kơnuk kơna Yuan anai dơi. Kâo tơña ih kơnuk kơna Yuan công an lĕ, ƀing wơ̆t giao thông. Hiư̆m pă lĕ tui ñu ngă đối xử kơ ană ƀôn sang ta anai. Tơ arăng puah tơ ñu, arăng kiăng kăt prăk viện trợ tơ ñu anai. Anŭn truh kơ čar Mi thâo. Kâo ƀuh anŭn ƀing cộng sản anai, ƀu djơ̆ samơ̆ ta čang tam brui mă ôh. Luh anai rai anai anai. Ƀu djơ̆ arăng tam brui mă, djơ̆ ƀing anai tơña kâo anŭn mơ̆. Ñu lĕ arăng mă čang tơngan ƀing, arăng lĕ tơ̆ng mơ̆ čang ngă hăng arăng kơdơ̆ng arăng pơđam dơ̆ng ôh hŏ. Tŭk tŏ mơak ƀĕ ƀĕ hŏ. Ƀĕ arăng čang rông ƀĕ hŏ. Anŭn ñu lĕ kâo. Tui tơlơi ta ƀuh anai, anŭn ƀing Yuan anai, anŭn tơlơi arăng ƀuh mơ̆ arăng thâo arăng lĕ. Ñu mĭn ta puai mă, yua ta puai brơi ñu hăng ta anŭn ñu mĭn. Anŭn ñu mĭn. Samơ̆ arăng mơ̆ hmâo mă kuai, hmâo mă hrip arăng ƀuh ƀi yơh. Lĕ anŭn rơnŭk anai dơ̆ng anŭn. Anai ñu lĕ anai djŏp mơnơ̆ng ta ta ngă ƀu dưi dơ̆ng ta, arăng mŭt abih các nước mŭt abih pơ Việt Nam. Ñu ƀu thâo ôh arăng ngă tơlơi rơmĭn. Yua kâo lĕ kơ ñu anai tơlơi mĭn kâo ih ƀu thâo, pô ih lĕ kâo čă kâo lĕ tơ ih kâo đuaĭ. Ih thâo. Tơlơi mĭn arăng anŭn, arăng pơeng kơ ană mơnuih ta, abih bang, tar ƀar lŏn ala. Laih anŭn dơ̆ng kâo ƀuh kơ anŭn ƀing công an anai tơ arăng čang, arăng kat, arăng lĕ, arăng ƀuah čang ƀu anŭn. Ƀôn sang dŏ đĭ dih ƀơi klŏng lian, ƀuh dih lăm tak mơ̆, ăt thu mơ̆. Thu mơ̆. Thu čăm juă. Čăm, ơi, anŭn đĕ, treh ƀăng adung ƀuh abih yơh, arăng pơdah ƀuh abih yơh. Arăng brơi mă mơ̆ng đưm ñu lĕ, arăng ƀlŏr, arăng brơi mă ča ñu lĕ. Ƀuh anai arăng mă ƀuh abih lĕ, anŭn tơ arăng ƀuh ƀơi adung mơta arăng anŭn. Anai ñu čang lĕ. Arăng kat, arăng ngă yơh, kơ ñu. Anŭn yơh tăm brơi mơ̆ng ta lĕ, tơ yơ̆ng tơ ta lĕ. Ană sa čô ană mơ̆ng ngă lăm tơ kơ arăng. Juă pơmtam, plŭk pơmtam. Čăm ƀing arăng mơtam. Ngă lu mơta tơlơi yơh, mă khĕ pơđam, mă čăm yơh. Čăm yơh. Anai anŭn mơ̆n anai. Anŭn tơlơi ƀơi lŏn ala dih. Ƀôn sang čeh hma mă krưm hŏ. Lĕ anŭn mă krưm kơ lĕ anŭn pum tiê kơtar hlak kơ tơ anai. Pah anŭn ƀe brơi ƀing lăm drơng. Puč tiê kơtar. Brơi hĭ jrao. Anai tơmŏn ôh tip ƀôn sang anai. Pô kơđi tiê ƀe lăn anai thu mơ̆. Čơkăn mă mơ̆. Anŭn krong čơkăn mă anŭn. Tuông hơnŭn ƀu hiam yơh anŭn. Tăm ƀuh anŭn. Video anai. Video anai dih anŭn. Tuông gơ̆, tơčuă čăm gơ̆. Kơ tăm mơnuih sa čô lĕ gơ̆, mơtô kơ hnâo, lĕ mơ̆ đại học, lĕ mơ̆ trường đại học lĕ. tơm bliăng ih ñu. Anŭn kơ hŏ, anŭn lŏn anai mơi pap, lŏn thứ hai, thứ ba, thứ tư lĕ mơi mă ih hŏ. Mơ̆ kăn kă đa kơ čăm kơ biêng kơ. Ñu ƀai anŭn, lu yơh, tơlơi ƀu djơ̆ sa mơta ôh. Ñu hơi phă mơtam, mơtam sŭk čuah, mơtam sĭ lŏn, mơtam đĭ đĭ 12 bánh xe công lý, mơtam tui abih yơh, ñu hơi ƀuh lĕ. Tơ črăm anăk mơnuih ta mơ̆ bia mơ̆ anŭn đa, ngă kơ ƀôn mơi. Tơm čô, djai sô sel yơh. Anăk anŭn ƀôn lăng ama, ama anŭn, ama Lôl anŭn. Anŭn ama Ta Lôl anŭn. Djai kơ tlao dih tơpă hai anŭn mơ̆ bia ñu ƀu ƀĕ ôh. Ñu črăm kơ mơ̆n anŭn kơ juh pha, đĭ kơ dul dih klĭt kơ dơ̆ng. Klĭt dơ̆ng đơi. Klĭt dơ̆ng. Yua lĕ kơ tlă soh, tui ñu hơi mơ̆. Bruă ñu ngă ƀing Yuan ñu hơi. Yua lĕ ƀing Yuan sa ƀing công an anŭn. Hŏt ƀôn sang yua ăt rơkai anŭn lah. Yua lơ pŏk sa anŭn. Anŭn ƀu tŏh ƀu phao anŭn. Pô ƀing kơ 40 čô mơ̆. Kơ teo mă, ƀing công an teo mă anŭn. Pô ƀôn sang yua. Ƀôn sang đa tŏh săm ao, đa čut sang kơ sang djă kê, djă pô, djă ta teo tŏh prŏk anŭn. Anŭn ƀai ñu ngă. Tơlơi anai arăng ƀuh. Ta lĕ ƀôn sang ta ƀu thâo, ƀôn sang ta ƀu thâo ƀuh. Ƀôn sang ta lĕ phê phán lĕ ta pơai lĕ anai pơai lĕ anŭn. Arăng ƀuh lâo lĕ, arăng kơ kơnao arăng ƀuh abih yơh. Anŭn yơh. Anai tơlơi abih bang bruă anŭn ƀôn sang ta ƀu thâo. Ƀing ƀu thâo ƀu hmâo anŭn. Ƀing cộng sản lah, đuaĭ tui cộng sản lah. Arăng brơi anŭn mơ̆ tơlơi mơ̆ ƀơ̆ng huă lĕ. Ƀu mơ̆ mơdrŏng mơ̆n sang anŏ hrup ta mơ̆ lah. Hloh pơta dơ̆ng. Tơm arăng brơi mă hrơi nao 50. Hal tuh anai yơh, ƀơ̆ng mă anŭn anai lah. Anai lĕ arăng mơak kơ ñu. Anai yơh pơdjai kơ anăk ƀôn sang kơ ngă kơ anăk ƀôn sang. Samơ̆ ƀing ñu anai dơi kâo pah pah. Ƀing ñu lĕ anai ta ƀuh ƀing ñu ƀu hmâo lăng truyền thống, ƀu hmâo lăng báo chí ôh. Hmâo lah arăng mơak thâo mơguah pơ sang, tlam pơ hmâo, mơguah sang tlam pơ. Hrơi mơgi kơt jing, sĕ bui mơnŭ ih jing. Ơ lah. Sĕ bui mơnŭ yơh. Thâo krăn ta. Djai kơ ñu hă ki thâo krăn ta. Ƀu thâo yơh. Yang hrơi ƀlĕ mơ̆ng ngŏ kăn thâo, yang hrơi ƀlĕ mơ̆ng yŭ kăn thâo. Yua anŭn mĕt wa, mơi pơhiăp pap ñe, ƀu djơ̆ mơi ñik kơ abih bang mơi ñik kơ mơi ruă ruê, hlơi ƀing ƀu thâo hluh. Mơi pơtă hlơi ƀing mă bruă kơ Yuan. Mơi ruê mă mơi lĕ ƀing ih lĕ mơi ruă mă ruê mă mơi. Mơi brơi ih ƀuh rup video. Kơ lăng hiư̆m pă arăng pơhiăp. Ƀing đài Hoa Kỳ tăm pô kơ phun tăm anai. Đài Á Châu anai, đài Hoa Kỳ anai, ƀôdah đài Chân Trời Mới anai, đài BBC anai. Mơ̆ng čar rơngiao čih anŭn. Chính thức arăng mă kơ tơlơi thông tin báo chí anŭn trực tiếp mơ̆ng quốc hội. Dah brơi kơ ană ƀôn sang dah Việt Nam ta anai lĕ ñu iâu đài VT1, đài truyền thông ñu anŭn. Anŭn mơi mơsĕ mơ̆ mơi mă tơlơi pơhing lĕ pơhing mơ̆ng truyền thông Hoa Kỳ kơ lŏm dah mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi mơthưr. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng tơlơi ruă ruê anai. Mĕt wa. Bạo. Bà Lofgren còn nói rằng dự luật vừa mang lại lợi ích tốt nhất cho Hoa Kỳ, vừa cho cả khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Dự luật HR 3172 còn hối thúc nhánh hành pháp Hoa Kỳ thực hiện các biện pháp trừng phạt chính đã được quy định trong đạo luật Magnitsky toàn cầu và đạo luật tự do tôn giáo quốc tế, bao gồm từ chối cấp thị thực và trừng phạt tài chính đối với các quan chức Việt Nam vi phạm. Giới tranh đấu cho nhân quyền và tự do tôn giáo cho Việt Nam bày tỏ sự ủng hộ đối với dự luật lưỡng đảng này. Đây là một cái chương mới để bắt đầu một cái hành trình và có thể tụi này cũng đang cố gắng để vận động bên Thượng viện có một dự luật giống giống như thế. Hồi tháng 2 năm nay, phản hồi yêu cầu bình luận của VOA sau khi các đồng chủ tịch nhóm Việt Nam Caucus ra tuyên bố về thúc đẩy nhân quyền Việt Nam, Bộ Ngoại giao Việt Nam nói rằng bảo vệ và thúc đẩy quyền con người là chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam. Phía Việt Nam còn nói rằng họ sẵn sàng trao đổi với Hoa Kỳ trong các khuôn khổ hiện có về các Yua anŭn ih ƀuh yơh tơlơi ƀlŏr, tơlơi mơtĕč mơčar ñu mĕt wa hăng tơlơi trao đổi tơ ñu, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mơ̆ng hlâo truh ră anai. Anŭn mơ̆ng anai ayŏng adơi kơ mơi bơni abih bang Jrai New Free, mơi hŏk mơak ƀing găp lăng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang hăng dah tơlơi ruă ruê anai. Sĭt nik kơ tơlơi mă ruă ruê anai lu tơlơi kơƀah rơkâo ayŏng adơi mĕt wa plơi pla ta kơsem lăng dơ̆ng kơ tơlơi pơhing kơ mơi mơdah grăp hrơi mông. Hăng tơlơi pơdah brơi kơ abih bang ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Ƀuh anai ƀing kơnuk kơna Yuan ñu rŭng. Laih dơ̆ng tổng thống Joe Biden trŭn hrơi anai jing lơ 10 blan tơpăn anai kiăng ƀuh pơñen kơ abih bang bruă kơ ñu ngă, laih dơ̆ng ñu mơdah kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan. Anŭn anai kơnuk kơna Yuan anŭn ñu lĕ đài truyền thông ñu lĕ hlâo ñu kiăng dah ană ƀôn sang Việt Nam anŭn ñu lŏk abih yơh. Anŭn kah ñu ri dah, ƀu djơ̆ ñu dah trực tiếp mơsĕ tơ mơi anŭn ôh, mĕt wa. Ñu lĕ anŏ soh lĕ ñu pơdăp hĭ, anŏ arăng ƀuh ñu pơdăp hĭ. Ñu dah anŭn, dŏ arăng bơni tơ ñu anŭn ñu dah. Anŭn mơ̆ng anai pơanăp mơi dah lu hloh dơ̆ng, hrơi anai, mĕt wa ih ƀôn sang khăp ih, mơi hŏk mơak ih khăp lăng, bơni abih bang.